Tere! Olen tagasi ja nüüd juba Varssavis hommikul hääletamas. Ärkasin juba peale 7 veidi, käisin söömas, pesemas ja siis sõitsin siit Varssavist välja siia samma trammi lõppeatusse. Ja nüüd tegelesin siin hääletamisega algselt kohas, kus autot peatuda ei tohtinud. Ja see tõttu mind keegi peale ka ei võtnud, aga hiljem ma märkasin seda ja nüüd olen viimase tund aega olin kohas, kus tegelikult tohib olla. Aga ei ole veel õnne olnud ja vihma hakkas nüüd, vihma on terve päev sadanud, aga nüüd hakkas eriti tõsiselt kallama ja nüüd ma tulin korra varjuna ja mul siin kaaslasi ka isegi, kes samamoodi ennast kuivatavad. Ja täna ma olen ka üks ühe sildiga, kuna mul lihtsalt pilesi rohkem ei ole. Wroclaw on mu sihtpunkt, tegelikult on Praha, aga Wroclaw peab tee peale ja sealt on nagu tõenäolisem auto ei saada. Väga märg on olla, temperatuur on umbes pakkunud mingi kümnekas. Nii et peame vastu, ma olen kindel, et ma jõuan sinna täna. Olge tublid!